Yawzeu baw lafkhoer yawqghaq nar-euq dawqcawq puq ma-awr, mrciq khawf jawrnan dzeur-eu ngaq nan ngae mir tiqkawv lof-aer parya mawr dzoerlar mir-aer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Hae, mrciq khawf yaerbof jawryaq hawr-eu arbof jawryaq deuq hawr-eu เจ้าหน้าที่ gar tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae, Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu arnan tiqnan mae. Arbof jawryaq deuq dawqcar daqmq jav-awr nae, yaerbof jawryaq deuq khawf dawqcar daqmq jeq jav mae-awr, yaerbof gui maqaer. Teumirnae hae mrciq khawf saqlaqma niqniq maeq-ar mae-awr, Noraq-eu เรือโนอาห์ laer aer-eu garkawv nae lawr. Teumirnae hae mrciq tiqkawv lof-aer รายการ lafkhoer le-anr ma, วันศุกร์ ngae mir-euq lafkhoer-awr, tov nar iqnan aryaq heu yaq lafkhoer hae tiqnan นมัสการ bae bifnaeq ma. Haleluya! Aqmeq. Uqcif paw yawmuiq. Arlawq, yawqha nav-eu teu-ar maqlor. Danlar nar yawqha navluf tiqkawv lof-aer cawq tur laf-awq arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer car-awr jaceuq kar-eu. Aergar nymr ngar Miqyaer car-awr jaceuq-eu maqkeuv lar siq khoer, guiqlanq nymr nymr laer boeq-eu pawle dav gharduq guiqlanq tiqpov sar ma arlawq. Aqmyanluf maqtsaev ni bosav naeqlaf Aqda Miqyaer-awr nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Laqkhaq caer mya mrciq haeq gar ngamaf tiqkawv lof lar uiq-awr nae nawq-eu maeqshi car-awr jaceuq-eu maqaer, sarkir kamq-eu maqaer, dawqcar car-eu maqaer, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu maqaer, aqyawf muiqnya nawq nae aryaq bifnaeq laf-eu lafkhoer, hawr nae ngamaf haeq gar นมัสการ deuq, dawqcar car deuq, yawqghaq navluf khoertav khawfni nawr hawpir naeqlaf siq. Hawr nae carcaw-awr deuq maqaer, yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer maeqbawq gawr nae le dav nya gar keuvni nawr ngaeq-aer naeqlaf siq laer, ardanq bae-awr nae ghanrcae arsaq saq-anr keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe sar ma. Aqduimaf nanmuiq heu nan laer tiqkawv lof-aer tsaq-ar ma lawr. Nanmuiq heu nan, nanmuiq heu nan, Miqyaer nae bae-euq mae, Miqyaer nae bae-euq mae. Nanmuiq heu nan, nanmuiq heu nan, Miqyaer nae bae-euq mae. Laqkhaq tiq caer Miqyaer jaceuq ma. Laqkhaq tiq caer Miqyaer jaceuq ma. Nanmuiq heu nan, nanmuiq heu nan, Miqyaer nae bae-euq mae. Tiqpov siq. Nanmuiq heu nan, nanmuiq heu nan, Miqyaer nae bae-euq mae, Miqyaer nae bae-euq mae. Nanmuiq heu nan, nanmuiq heu nan, Miqyaer nae bae-euq mae, Miqyaer nae bae-euq mae. Laqkhaq tiq caer Miqyaer jaceuq ma. Laqkhaq tiq caer Miqyaer jaceuq ma. Nanmuiq heu nan, nanmuiq heu nan, Miqyaer nae bae-euq mae. Aqdui tsawrjawr yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr javluf mae. Aqdui tsawrjawr yawmuiq Yeqsur, dawqpae dawrmawf nya. Aqcawq paw hawr ngar-eu tsawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, nar-anr paw hawr, muiq-eu tsawr tiqbyan ma. Tiqpov siq. Aqdui tsawrjawr yawmuiq Yeqsur, nawq-anr ngaq-anr javluf mae. Aqdui tsawrjawr yawmuiq Yeqsur, dawqpae dawrmawf nya. Aqcawq paw hawr ngar-eu tsawq ma, aqma paw hawr ngar gaq-eu ma, maeqhu paw hawr, nar-anr paw hawr, muiq-eu tsawr tiqbyan ma. Nuinav-or, nuinav nya, nuinav nuima-or, nuinav-or, nuinav nya, nuinav nuima-or. Nawr Yeqsur-anr garma laf, nawq-euq nuima nae, ngar Yeqsur-anr garma, ngaq-euq nuima nae. Nuinav-or, nuinav nya, nuinav nuima-or, nuinav-or, nuinav nya, nuinav nuima-or. Nawr Yeqsur-anr garma laf, nawq-euq nuima nae, nuima nae, ngaq-euq nuima nae. Jaceuq deuvma 1 deuv yaq 2 lafkhoer lof-aer taq mae arlawq. Aqdirmaf tiqkawv lof-aer gui kar-euq tiq nyiq smr. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr jaerjiv jiv-eu mae. Tiqpov par gui-ar maqsiq arlawq. Tiq nyiq smr. Jaceuq deuvma 1 deuv yaq 2 lafkhoer lof-aer taq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf Ya'we Miqyaer-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr, uqcif nanghanr maqtsaevler ni aqyawf-euq zanrdawq-anr jaerjiv jiv-eu mae laer taq mae arlawq. Hawr nae haeq gar aqdirmaf nuima tiqkawv lof-aer gu-awr nae guiqlanq tersar lawq lawq-aer tiqpov sharcaw lar kar-eu. Aqjeq garkawv ngar aernar, ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr, ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr jawr-eu aqkar yaq-anr lawq. Ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr jawr-eu aqkar yaq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq garkawv, Yeqsur-euq garkawv teu maqgaq doer khawfni jawrgaq-anr siq-aer lawq. Teumirnae aqdirpyaq yawqghaq navluf paeq mae-aq tersar dovdov-aer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu. Tiq nyiq smr. Hawsav gaqnya Aqda Miqyaer-eu nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Hawr nae haeq gar ngaq mirkhanq siq mirkhanq-anr jawr-eu aqkar yaq yawqghaq navluf khawfni, nawq-anr siqnya deuq hawr nae maqsiq nya deuq nymr keuvni, iqnan keuvni maqsiq nya deuq myaq dzaeq mae Aqda Miqyaer-or. Aerkhawfni, nawq-euq dawq tiqnan saer tiqnan haw-ir luf mae laer ngamaf jan-anr lafkhoer nawq-anr cafgaq dzawrgaq-eu ma. Hawr nae ngaq mirkhanq siq mirkhanq heu aqkar yaq yawqghaq navluf, aqkar yaq yawqghaq navluf nawq-anr jawr paw uflar nyani khawf nawr ngaeq-aer naeqlaf siq laer dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif narghanr maqtsaevler ni, Miqyaer-euq zanrdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr gartaq-euq arbawr lof-aer, aqyawf saqlaq nae arsiq siqle-awr, aqpaq khawf pov-ir-eu maqbaw. Aqyawf maqhmq maqsar jeq uiqlar sanrlar-eu mae. Aqdzawq argan tsawrtsawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir hageuf lof-aer dur-awr, saqlaer nae yabi bawqbyov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq-eu nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanrdawq laqkhaq caer-awr, uqcif narghanr maqtsaevler ni, Miqyaer-euq zanrdawq larni jeq-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawrtawr kartaq-euq arbawr lof-aer, aqyawf saqlaq nae arsiq siqle-awr, aqpaq khawf pov-ir-eu maqbaw. Aqyawf maqhmq maqsar jeq uiqlar sanrlar-eu mae. hawrkhawf, maqpov mawrnya, nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Tiqpov siq. Nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiqghaq-iq maqngaeq ghae nya. Ngar tiqjir yir lar ni pov hawrkhawf, maqpov mawrnya, nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Nawq-euq guiqlanq lawrgawv lof-aer yaerle, nawq-euq aqlaf nargawr lavsav taq-eu mae. Aqnavni sarkhawf nawr dawqpae ngar dzawr ma. Nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiqghaq-iq maqngaeq ghae nya. Ngar tiqjir yir lar ni pov hawrkhawf, maqpov mawrnya, nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Nawq-euq guiqlanq lawrgawv lof-aer yaerle, nawq-euq aqlaf nargawr lavsav taq-eu mae. Aqnavni sarkhawf nawr dawqpae ngar dzawr ma. Nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Maqdur-a. Nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Nawr lof-aer ngar tiqghaq-iq maqngaeq ghae nya. Ngar tiqjir yir lar ni pov hawrkhawf, maqpov mawrnya, nawr tiqghaq-iq maqdur-a. Uqmir dawqtawvluf bae-awr aqmyanluf maqtser ni bosav naeqlaf Aqda Miqyaer-anr nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Laqkhaq caer mya. Ngaq-euq tiqkawv lof ya uiqlar nae nawq-anr car-eu jaceuq-eu muiq gar nae-aq, sawr gar nae-aq, teumirnae aergar ngaq pyaq yawqha navluf lar-awr nae car-eu jaceuq-eu, nawq-anr nuima keuvkeuv-aer car-eu jaceuq-eu jeq bipyeuf lawq laer, dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer sar ma. Aqmeq. Yawqha navluf nuir kanya taef-a lawq. Nar nymr pov dzawr nar, aqdui pyaq ardeuv artiv-anr le ma lawq. Tanrcam, tanrcam-anr lawq. Yaerbof noeqtaq-ar nae gui-eu Jarlif dzawyaq-ar lawq. Jarlif dzawyaq-anr yaerbof noeqtaq-ar nae guilar gar aqduimaf tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Yawqha nav dawqcawq puq ma. Ngamaf yaerbof dzawyaq, yaerbof tiqdeuv yur nae guilar-eu ma. Lormav deuvma 10 deuvyaq 17. Khoermirnae, nan yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Jan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae. Lormav deuvma 10 deuvyaq 17. Khoermirnae, jan-eu jeq-aq, yagaq-euq mirnae jan-eu mae. Jan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mirnae. Guiqlanq ma. Aqyawf muiqnya-ar lawq. Nar nymr pov dzawr nar, aergar sarkir kamq lar-eu aqnyir arpaq-anr Aryamq bifnaeq ma lawr, aqyawf khawfni yaerdawq khawqnymr jawr nae yaerbof tiq khof-anr dzawluf mae. Yawqghaq navluf dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tiq mirnav arpaq laer kur ma. Arjeuq arca nar tsermuiq. Nymr ngar yaerbof ardanqbae khof dzawluf ma. Ngar sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv sarkir kamq lar nar aernar, Aqda Miqyaer ngaq-anr binoeq pov noeqpar-eu garkawv sarkir kamq lar ma. Khoerngae ngar-eu gar maqjawr lar-eu mirnae-aer, ngar tsawrjeuq dzaeq tiq ghaq ma. Ngar ngaqma ngaqda aerdawq maqnar ha. Ngaqma ngaqda aer-eu dawqdae taqghaq ir dele-awr, maqmuiq jeq taqdzaq dele-awr aerkhawf ngar maqnar ha nae, dawqdae ghaq ir nae maqmuiq jeq dzaq nae ghoflar nar, aqyawf nae bidaeq ma. Aqyawf nae bidaeq khoer ngar maqnar ha nae tiqnan keuvlar nar, ngar dawqdae par ghaq ir nae ghoflar nar, aqyawf nae maqbi daeq mawf-eu mirnae hawq yawkawr-aer dzaq nae, ngaq pyaeq-eu cawq paeqkanr yuf ir-eu ma. Ngaq-euq cawq paeqkanr yuf ir-eu khawf maqmuiq jeq dzaq-eu, daefzir kawqcawv ir-eu, ngaqma ngaqda irkanr jawr nae binoeq saf ma. Haeq laer nar ngar-eu gar yawjawr lar mirnae maqmuiq jeq khawf baedzae nya-eu, ngaq-euq daefzir khawf muiqlar-eu laer nar ngaqma ngaqda khawf maqpar yanoeq saf mae. Laer nar ngar jan ma, ngar noeqpov noeqpar heu-aq, ngar tiq ghaq taef noeqpov noeqpar nya maqnga. Ngar Aqda Miqyaer gar ghoe nae noeqpov noeqpar nya mae. Ngar Jarlif tiqdeuq geuf mawfnya. 2 Gawrliqtu deuvma 5, deuvyaq 17, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Yawoer dawqtawvluf beujoer-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar mae. Khoermirnae ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq. Ngar noeqpov noeqpar-eu-aq, ngar-eu gar maqjawr lar mirnae-aer, ngar noeqpov noeqpar mawf-eu mirnae, khar ghae nya lof-aer laejae ma-aer lawq. Aerkhawf ngar yawqha-euq nuima-eu, yawqha-euq ghoe-awr nae, yawqha-euq ghoe-awr mirnae maqnoeqpov maqnoeqpar nya. Aernar ngar-eu gar yawjawr lar mirnae, yawqha nuima gar maqghoe-awr nae, Aqda Miqyaer gar ghoe-awr nae noeqpov noeqpar nya ma. Laer nar aqyuif aqnyir deuq ghaq tov laer bimawf nya. Aqyuif aqnyir deuq noeqpov noeqpar mawf nar, yawqha ghaq gar taqghoe-awq. Yawqha ghaq gar ghoe nar maqnoeqpov maqnoeqpar nya. Aqda Miqyaer gar ghoe-awq. Aqda Miqyaer nawmaf bi noeqpov noeqpar nya mae. Laer nar gar yaerdawq kawqnymr laer kur gar yaerbof tiqkawv lof-aer jawrlar laer kurcawq ma, guiqlanq ma. Aqyawf muiq-eu sarkir tiq hmq pyeuf mya arlawr. Nar nyiq ghaq tiq ghaq ngar nar tiq ghaq la arlawr, aqyawf khawfni yaerdawq khawqnymr jawr nae arbof jawrluf mae arlawr. Yawqha nawr dawqcawq puq ma, ngaq tsawrmyanr Dargawr-aer kur ma. Ngar iqnan sarkir kamq-anr ma. Aqjeq garkawv nae kamq-anr nga aernar, irkanr jawr-eu tsawrjeuq dzaeq-aer garkawv nae kamq-anr ma. Aqjeq nga aernar, ngar irkanr jawr ngae, aqma aqda aerdawq maqnar ni jawr ma-awr. Arnae ngaqma ngaqda arbof lmqlian bae sheuq-aer nar, ngar khawf caevkhof le ma arbof maqjawr ni jawr ma-awr. Tiqnan kar ngae ngar ngaqma ngaqda arbof jawr-aer nar, ngar ngaqma ngaqda bae uqma nar nya aernaeq, uqma maqnar gar nae ngar ngaqma cawq nae hawmuiq muiq ma-awr. Arnae ngar hawmae mae ghoflar-eu nar, ngaqma ngaqda lar-or lawrtaeq ya jir mae. Arnae ngar ngaq pyaeq kanr bae bi-anr le nae jav lawr, vitamin C ngae noeq nae tsaq-aer ma. Arnae ngaqma cawq nae tsaq-aer ma nar, arnae ngar dzaqdzaq jawr nae tiqjeq maqpar siq-ar mae nar, ngar tiqpov noeq-aer ngae nar, lmqpaq yanqbav-anr ghae yuf mae-awr. Nae ngar ngaqma ghoe nar ma ngar aqjeq ghae laer ngar maqaer, ngar jav aqcaq nae Miqyaer mae aer-awr, ngar Miqyaer bae guiqlanq khof mawf nya, ngar tiqjeq bi ghae naeq-aq mirnae, ngar nawmaf arghaq bimawf naeq-eu jeq nar, เอเฟซัส บทที่ 6 ข้อ 1 จงเชื่อฟังบิดามารดาของท่าน guiqlanq ma. Aqyawf muiq mya arlawr. Nymr pov jawr nar hawrse arlawr, hawrse dawqcar pirseq tsaqlar gar aqdirmaf tiqkawv lof-aer narhaq kar-eu. Yawqha nar-eu dawqcawq puq ma. Iqnan ngaq-anr siq dawqcar tiqbymr daqlar ma. Aqjeq dawqcar nga aernar-aq, uqduq teuq geur mae. Aqsur car nya nar khawf, car caw nya mae de. Arlawr, nya gar nae arlawr, aqdui shaqzanq dawqkawq nymr dzawr yaq heudeuq-aq, maeq-aer jircoer ni yawzawr nya nga arlawr. Aernar nymr pov dzawr nar, aqduimaf guiqlanq saflar paw narhaq-eu gharduq danlar maqlor. Aqmeq laer aerkar le sher, yawkhav khav-aer tiqpov. Tiqpov siq. Arlawq, nymr pov dzawr nar haeqgar guiqlanq saflar paw dzardzaq gar le-anr kar-eu. Teumirnae haeqgar saqlaqma niqniq-anr lafkhawv yawkhav khav taef-aer nae hageuf kar-eu. Test. Gaqlar mir-a lor. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Nymrcif nar, ngaq naeq-aer yamawr joer nga arlawq. Yawqjawr navluf-aer, saqlaqma niqniq mae pyawq nae yamawr-a laer khawfni noeq maeqsiq arlawq. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae nymrcif khawfni tiqkawv lof yamawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Nymrcif nar, jawrnan janr ngaq mir mir nar, ngaq pyaq yaer dawqkawq nymr pawnae arlawq, gar mr cawqdeuq tiq mir, yaerbof jawr-aq deuq tiq mir laer mrjan jan deuq jir jav laf arlawq. Nymrcif nar, awrjeq, jawrnan janr ngaq mir mir yawqjawr navluf sarkir kaq-eu jir anr nae dawqcar damq hawr-eu, hawrjeq yaerbof ardeuv noeqtaq-eu jeq khawfni anr mae arlawq. Nar, heujir nar, awrjeq guiqlanq sharcaw naeq khawf jav ma arlawq. Hawrjeq nymrcif aqgar hawnmq-eu aqyuif nyir yawqha navluf arlawq. Hawrjeq guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar khawfni, bofnaeq laf nya mae arlawq. Ngar nawr-aq maqhaw mawrnya khawfni, gar guiqlanq shar-anr ngae irnov tiqkawv lof-aer shar-anr naeq ma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Teumirnae nymrcif nar arlawq, aqduimaf Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-anr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif ngar ghaq bif-eu laer yurlaf-euq heu nar arlawq, garkawv uqdzan nar, Nawr-aq hawr-eu nawq-euq lawqma garkawv nae tafler naeq-a arlawq. Heu nar aqgar nga nar, ardanqbae sanqbof deuvma 6-anr hawr-eu deuvma 7 lafkhoer mawrlar mae arlawq. Ardanqbae sanqbof de, aqyuif nyir deuq, ardanqbae sanqbof deuvma 6 hawr deuvma 7 lafkhoer guir-aer nar, Nawr-aq hawr-eu nawq-euq lawqma garkawv nae, Miqyaer nae aertaq-euq arlawq, mawrlar mae byacaevni. Heu nar nymrcif ghaq bif heu nar arlawq, ngaq nae ghaq ya-euq lof-aer nymrcif arlawq, heugar jawr-eu yawqha navluf maqaer, nymrcif hawnmq yawqha navluf maqaer arlawq, ghaq bif mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Hawr nae yawqha ghaq bif mawf nar khawfni gui-ir-awr nae, yawqha-anr Miqyaer panmaeq jirdzaq nae khawfni ghaq bif nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Yaerbof jeq ter tiqdeuv gui mawf nya arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 6 deuvyaq 5-anr nae 8-aer keuv lafkhoer tiqpov gui mawf nya arlawq. Yahweh Miqyaer mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawcawv jeq mr duidui-awr, nan-anr nae maqcaevler ni, nuima-euq lafkhoer yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer nuinoeq sharnoeq luf-eu gar yamawr-euq mae. Khoermirnae, Yahweh Miqyaer mirtsaq-euq khoertav tsawrhaqzaq-anr bae-euq garkawv noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Khoermirnae, Yahweh Miqyaer aer-eu, Ngar ngaq nae baetaq-euq tsawrhaqzaq naeq-aer jeqzaq kharngeur-eu jeq, joejoe-aer can-eu jeq hawr-eu, mq-eu khoertav zaw-eu arjir deuq tiqkawv lof-aer mirtsaq-euq khoertav nae lavcawv byovjir ma. Aqjeq mirnae aernar, ngar heudeuq-anr maqbae lawnmr-aq, ghaq law hawr-eu mir-a laer noeqshaq nya. Aerkhawf, Nawr-aq, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq za-euq mae. Tiqkawv lof guiqlanq shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Nymrcif aryamq khawfni muiq aryamq ya-awr nae, ngaqma nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae, ghaq yayur jeq heu dawqtawvluf nawq-eu lafkhoer anaeq ma. Miqyaer-or, yawshawr sar nawr ngaqma nae jawr nae sheuqghae naeq siq. Nymrcif yamaeq ghaq bur daefzir maqaer, ya narhaq-eu yawqha nav daefzir maqaer, nuima lafkhoer nawr gar mr naeq siq. Iqnan Miqyaer-or, nawq-eu yaerbof yaerdawq narhaq gar nuima lafkhoer maqaer, nuinoeq lafkhoer maqaer, lavbanq lavmuiq lar-eu jeq, lavsuf saqlar-eu jeq, maqmuiq maqjav jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr mawrnae taedzaeq ma. Miqyaer-or, nymrcif aryamq heu danqbae-eu teu arsaq saqngae keuvni nawq-eu lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq arlawq. Uqshoe guijaer-aq yaerbof ardov ghoe-awr nae, heugar arciv sharnoeq ma arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma kof, ardanqbae lar-eu nae arlawq, ardanqbae lar aermawf-eu jeq deuvma kof ardanqbae lar-eu nae, Miqyaer nae baetaq-euq aqbur deuq yawmuiq nga laer hawmawr nae jawrtaf-eu deuq jir jav. Nar-eu gar nae Miqyaer aqjeq darnaeq nga nar, arkhof 120 khof lafkhoer 120 khof keuvni yadaef taef laer arkhof jir darnaeq-a. Teumirnae nymr tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu 120 khof keuvni daef keuv nya taef nga. 120 khof maqkeuv lar nar, ghofler-eu myaq nga. 120 khof daef byan-eu laer-aq, yawkhav maqjawr nga. Heungae Miqyaer 120 khof laer darnaeq dzeur-euq nar arlawq, haeq heungae tsawrhaqzaq aqjeq danqbae nae aqjeq ghae nmr nga nar, yawdoer jeq taef sharnoeq-awr, maqmuiq-eu jeq mr-eu taef sharnoeq-a jeq. Aer gar sharnoeq ma arcuiv lawq. Yawdoer jeq laer ngae, heungae nar, ardanqbae sanqbof yaerbof yawoer lawq, deuvma kof lafkhoer aertaq garkawv, nymr sarkar aryamq nae aqjeq taf nar laer sharnoeq paq ngae, nymr sarkar aryamq nar khawfni arlawq, yawdoer jeq jav ganq mae laf nar jav ganq mae. Jav duidui-a. Yawdoer jeq, yawmuiq jeq navmaqtser yawdoer jeq paw gaq anr ir-eu myaq jeq nga. Nar khoertaef maqngeur, arlawq, aqli aqbur garkawv khawf muiq-a. Yawdoer jeq laer aer nar, arlawq, haeq laer nga, aqli aqbur garkawv jir anr nar, aqcawq-eu myawq-anr khoeq-eu nar, awr jeq lawr, maqngeur jeq janr-eu yawqjeq navluf dawqtawvluf-aq yawdoer jeq pyeuf nga nar, nymr, dzeurlaf nyiq jawr smq jawr-aer nga khawfni aqma navshir khawf tiqpov aer haw mae aer lawq. Nar, saqlaq arsanq รายการ gar haw-euq deuq nar khawfni, saqlaq arsanq nae ngaeq garkawv yagaq-eu deuq khawf jawr mae aer lawq. Aqjeq garkawv yawf ngaeq keuv nar, กัญชา, กัญชา, กัญชา garkawv jir ngaeq keuv mae. Nymr teu-euq nar yawdui ma-aer, awrjeq tsawrmyanr dov nga lawq. Nymr-aq, maerpyaeq, ธรรมดา lof pyeuf ir-awr nae laer paqkaq nar beu, nymr teudeuq arcaer garkawv jav mirnae janr nar khawf maqlaeq mirnae lawr. Janr deuq myaq nga. Myavmyav tiqpav nar beu aqli deuq janr nga nar, aqbur deuq jir janr, jawr-eu dur arlawq. Aer-awr ni ngaq-anr maqsiq nya, aqbur deuq janr maqnya, aqli deuq nmr gaq haw ma. Mawr jir mawr haw ma lawq. Nar nymr-aq haeq heu nar maqlaeq-a laq laer narhaq paq ghae. Dawr nae dawr yaef-awr nae, haeq laer tiq-aq, haeq laer janaeq-eu gaq, teudawr nae dawr yaef nar kuirtof haeq laer ciq-aer khawfni lawr. Maeqshi paw khaqlo arshir taer jav ni jadawq ma haw pyeuf nya jer. Nar, paqtuv hawrgar irkeuv ma laer ir nya, tiqnan nan gar ir khawf paqtuv hawr tiqjawr maqkeuv le-a jer. กัญชา dawr, กัญชา dawr-euq lawr. Nar aermawf-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq nymr lawr yawdoer jeq nar, shar taef sharnoeq maqngeur, janr khawf janr keuv ir nga. Haeq heugar nar, tsawrhaqzaq laer aertaq, tsawrhaqzaq yawcawv jeq mr duidui-anr nan-anr nae maqcaevler ni, arlawq, maqcaevler ni yawdoer jeq mr-eu garkawv sharnoeq nmr-a jeq. Haeq heu ngae nae, nymr nae maqngeur. Nymr nar beu, nymr nar beu yawqha-anr, yawqha-anr arcuiv cuiv myavnuiv hawlar gar nae khawf cae dzaq-eu jav, dawq tiqdawq ngaeq gar nae khawf cae dzaq-eu jav, garkawv jav nga. Nar-aq, heu lafkhoer tsawrhaq yawmuiq jawr mae laq laer khawf narhaq paq ghae. Ardanqbae sanqbof deuvma kof-eu lafkhoer nae de, tsawrhaq yawdoer jeq teumyavni jawrluf khawfni, haeq gar yaerbof deuvma, deuvyaq, deuvma kof deuvyaq yaef lafkhoer heulof-aer aertaq-eu lawq. Nawr-aq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq Yahweh Miqyaer-euq maeqshi ghoer mr-eu jeq za-euq mae laer aertaq. Nawr-aq Heu nar arlawq, arbar yurlaf-anr nae arciv bi ghovshaw laer yurlaf taef nya. Heu nar tov dzaqyaeq dawryaeq aqjeq byawq gha muiq gha lur gha caer gha-eu. Khoerngae nae byawq gha caer gha jav, nymr khawfni byawq gha caer gha jeq jav nga. Gar mr doer-awr nae nawr tir laer tiqnan nan gar mr-awr nae tiqnan lafkhoer, nawr teunav nar doer doer mr-eu tiqnan nymr-anr 300 hawr 350-aer-awq. Nawr yaq nga ngeur baf. Gaeq-ir nae-awr ngeur baf teu yurtaq-anr nae irkanr paw miqkhof yurtaq-anr nae tiqjawr nar beu armyav baf ya nya. Tiqnan-anr nae ngaq nan keuv ur nar, 1500, 1600, 1700 aer-awq. Khoer yurtaq-anr nae khoernavni ghawqdoer doer doer mr-eu khoer tiqpov taef tiqmir lafkhoer taef saf laer lavbyov jir nya nga. Tiqghaer khaeq lafkhoer taef tiqcur mawf maqbyan laer siq. 5 นาที maermiv laer mawf laer-awr, narhaq heugar nae dzaqyaeq dawryaeq ghaq nar aqjeq par jav nga nar, garkawv aqjeq jawrmir nawr ngaq-anr tov haw-ir laer nae, teqlaq cae-eu laf haeq gar nae garkawv jav-a. Of ir nar khawfni garma garpaer lof-anr nae diq cae laf, iqdiq cae khawf jav nga. Nymr aryamq khawf jav mae laf nar, nymr sarkar aryamq nyir jav ganq nga. Myavmyav tiqpav jav ganq nga arlawq. Nar-aq haeq heu ngae yaq-anr jir, khoer-eu lafkhoer nae arlawq, Nawr-aq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq jawr-eu mae. Nawr-aq laer nar aqyawf dawqtsuif nar ghaqnaq naq-eu laer aermawf nga. Ghaqnaq naq-eu. Nawr-aq heu ngae yaq-anr arlawq, heu ngae yaq-anr aqyawf-euq daefzir khoernavni yawcawv jeq nan-anr nae sharnoeq luf tsawrhaq lafkhoer yadaef lof khawfni, Nawr-aq tiq ghaq yawdov dov laer arlawq, maqjanr ni maqcan tae ir ni yawdov dov laer jawr nga. Nar iqnan haeq gar nymrcif hawnmq deuq maqaer lawq, iqnan gar jawr deuq mae narhaq mawf nya. Nawr yawdoer jeq mr-eu laer nawq-eu cawqdeuq naeq-aer gmler nae, nawr janr-eu jeq jav nar khawf noeqpov noeqpar-awq lawq. Janr ir laer arpyar jav nar-awq noeqpov naeq ma. Khoer lafkhoer nae nawr, Nawr-aq lof-aer maqcan tae ni maqjanr caw ni jawr-eu tsawrhaq pyeuf ma laq laer, nymrcif bi sharnoeq mawf nya arlawq, nymrcif bi sharnoeq mawf nya. Nawr aqgeu ghaq anr le. Haeq-eu gar nae jawrgeuf tif ir ma. Jawrgeuf jeq tif arlawq, yawdoer tsawrhaq. Jawrgeuf jeq tif yawdoer tsawrhaq. Heu ngae yaq-anr nar-euq Nawr-aq-euq zir laer ya aer nga lawr, ardawq bae sanqbof deuvma khof, tsawrhaqzaq yawdoer aqjeq or, yawmuiq laer maqjawr nga maqjawr-eu. Yaerbof lafkhoer aertaq yawdoer tsawrhaq yawdoer jeq nan-anr nae nuinoeq safmawf-awr ni-aq, kirtaflawq ni-aq, kirtaflawq 24ชั่วโมง 24 naqli lafkhoer yawmuiq jeq sharnoeq navmaqtser maqngeur jeq yawdoer jeq taef sharnoeq tsawrhaq lafkhoer jawr-eu daef-eu jawr-eu aryamq pyeuf nga. Nymr sarkar jir ngeur mae arlawq, nymr sarkar aryamq jir yawmuiq jav mae laq nar jav mae. Yawmuiq jav gar nae yawdoer jeq or, yawmuiq jav gar nae aqgeu jeq mawrlar dzaeq nga nar yawdoer jeq mawrlar dzaeq lof dur-a le. Nar heu lafkhoer nae nawr ngar aqjox daef paq nga. Yawdov dov laer aqjox janr paq nga. Maqgawf ler ni maqkeuq ler ni aqcawq maqngeur jeq janr paw ir ma laer aer nar nawr maqgawf ler ni tiqpyawr nae can gar anr ma laq. Haeq heu ngae, Nawr-aq arlawq, aqyawf ya caer-eu aryamq khoer lafkhoer yadaef-eu, nawq-anr murcur cur jeq jav ganq-a, nymr jir jav ganq-a. Aer, jawq jawq, ghae daeq-ir maqngeur ma. Nymr ghae aqjeq nav nmr maqsiq-aer ir maqsiq nya ghae tiqdeuq tsawrmyanr dov nga. Nar, arcir taef-a tiqjeq maqngeur-a, janr-eu saer arcir taef. Jirbaq dawr jawrjawr-eu meuq-a, yakhawq dawr jawrjawr-eu meuq-a. Ardanqbae ngae-awr nawq-eu cawq nawq-anr gaq luf-a ma le. Ngar li naeq ma, ngar ngeur bafdov ma, nawr janr haw nar ghaq. Paqmar dir nawr ya-aer saw nar ngeur bafdov maqpar jav mae. Aer, khoerngae nae naq nar nawq-eu garma banq ir saw mae. Teumirnae yawkhav khav-aer yayan nga. Heungae nae jav nymr-anr jav maqngeur nga arlawq. Narhaeq uqshoe guijaer-eu yaerbof-a deuq arlawq, ardeuq bae sanqbof deuvma khof deuvzaq ngaq lafkhoer, Yahweh Miqyaer mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq yawcawv jeq mr duidui-awr, nan-anr nae maqcaevler ni nuima-euq lafkhoer, yawdoer jeq mr-eu garkawv taef-aer nuinoeq sharnoeq luf gar yamawr-euq mae. Yawqha aqjeq sharnoeq luf laer yawqha-euq cawq garjir paw jawr-eu deuq maqsiq nya maqmawr nya. Aerkhawf ni, aqsurghaq mawrnya nga nar, Yahweh Miqyaer-euq maeqshi yaftaq nya tiqjeq maqjav. Miqyaer mawrnya nga. Nawq-eu nuinoeq lafkhoer nawr sharnoeq nmr, aqgeu jeq sharnoeq nmr laer. Yawjeq majeq nymr yaerdawq khawqnymr jawr nga, yaerdawq khawqnymr arciv ngaeqkeuv ma lawq jawr nga. Yaerdawq khawqnymr jawr-eu gar nae, Miqyaer-euq dawq nan-anr nae-aer maeq gar yagaq-euq gar nae, arlawq, aerkhawf ni, nan-anr nuinoeq lafkhoer maqngeur jeq nuinoeq khoer noeqluf khoer lawq, maqyaf nya nga. Aqsurghaq mawrnya nga nar, Miqyaer mawr nga. Dzeurlaf ngae-awq yaerdawq khawqnymr garkawv jav maeq arlawq. Maqsiq lar. Aerkhawf ni haeq laer bisiq nya mawf nya. Miqyaer maeqshi yaftaq nya-eu tiqjeq maqjav laer. Miqyaer maeqshi yaftaq nya. Nawr nuinoeq noeqler ngae nae Miqyaer siqnya jeq. Nuinoeq khoer noeq sawq nar, nuima lafkhoer janr ma laer, nuinoeq noeq-aer nuima lafkhoer gar-anr ir sawq nar mawrdov janrdov laf nga. Nar tiq ghaq taef mq-anr gawf ler nae lawr, gu ler nae lawr, nyiq ghaq smr ghaq gu ler nae, nawr-eu gar lof de, gar haw de, ngar-eu gar ir nae gar janr ma laer lawq. Maqmuiq-eu jeq, maqngeur-eu jeq, janr-eu, nymr nae jav mq-eu dzeurlaf ngae haeq nawr aqzir nae khawf gardzaq garkawv jav-eu, nymr jir jav mirnae khoer lafkhoer nae nawr yawdoer tsawrhaq laf maqngeur nar, aqjox ghae khoer yawjawf yawlaf khoergar lafkhoer nae nawr yawdov dov laer nawr aqlof-aer daef tsawrhaq-aer laf. Arlawq, narhaq nga, Nawr-aq yawshawr shawr-aer daef-eu gar Miqyaer hawmawr, Nawr-aq-euq paeqzaq-anr maqbi shirni bibuq ir-eu nuima tsaq-eu mae. Yawdoer noeqluf-eu jir Miqyaer hawmawr-awr, Nawr-aq yawshawr shawr laer daef-eu gar Miqyaer hawmawr nga. Nyiq tser dzaq-eu luf, aqcawq aqjox-aer maeqjur jur lar khawf ni, aqcawq aqjox nawq-anr gheu taeq lar lof khawf, aqcawq aqjox aer lof khawf ni, nawr yawshawr shawr daef-eu Miqyaer mawrnya nga. Tiqdeuq nar haq ler nya nga, yawqha maqjanr-eu gar yadaq nar-awq ni, ngar maqngeur laer pyanr-awr nae, arnavni yawqha maqjanr-euq mirnae lawq. Nawmaf maqsiq nya, nawmaf mawrnya haeq laer aerlar siq. Yawdoer deuq janr-eu mar maqhaw mawrnya, yawmuiq muiq daef mar haw mawrnya laer mae. Yawmuiq muiq daef gar ma yawdoer hawmuiq hawpyeuf hawpyeuf ngaeqlar nya laer mae. Miq, aerkhawf ni haeq laer ghaq bif mawf nya. Nawr yawshawr shawr-aer daef-awr nawq-eu nuinoeq, nawq-eu nuima yawshawr-eu nar, tiq, Miqyaer mawrnya, nyiq, Miqyaer mawrnya, smr, Miqyaer lafkhoer nawr yaftaq nya tiqjeq maqjav. Teumirnae nawr yawshawr shawr daef nar, mawrlar mae-a. Nawr-aq, aqyawf khoermyav yawdoer jeq mr tsawrhaq lafkhoer yadaef lof khawf ni, aqyawf-eu daefzir yawcawv maeqnan, maqngeur jeq maeqnan aqyawf maqcan tae-a. Nar hawmya pov arlawq, aer doer gar yadaq mae. Nawr, teunav nar shawr-eu jeq ma-aer nawr Miqyaer pyeuf-ir-awq. Ngaeq doer aer doer toeqtaeq lar gar nawq-eu cawqdeuq, nawr tiqjeq maqjanr haw ni nawr yawmuiq laf, teunav nar muiq laf. Mirtsaq khoertav muiq-eu teunav muiq tiq ghaq mya nawr teunav nar caevlaeq ka laer ghawqmya jeq nawr ngaeq gar yadaq-euq bawr. Aerkhawf ni ghaq bif mawf nya. Nawr maqngeur jeq maeqnan maqcan tae ni, nawr shawrjaev ni naef ma laer noeqcaev nar, Miqyaer hawmawr-awr khoer lafkhoer nae Miqyaer nawq ngaq-anr sheuqdov naeq-a. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf. Miqyaer-euq dawq narhaq geuf. Nawr-aq-eu daefzir arlawq, aqyawf paqmar tir aer lef nar, nawr-aq-eu daefzir aqyawf-euq dawqpae jawr-eu deuq-aq lawq, maqngeur jeq yawdoer jeq nanr nae sharnoeq noeq tsawrhaq lafkhoer aqyawf yawdaef yadaef lawr khawf ni, aqyawf-euq daefzir nawr-aq aqyawf Miqyaer-euq dawq narhaq-awr Miqyaer-euq guv lafkhoer daef-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga. Iqnan nawr ngar daefzir nawr Miqyaer dawq aqgeu jirdzaq nae narhaq ni, nawr nae Miqyaer nawq aernaeq, Miqyaer-or laer, or ngaqli-or ngaqbur-or, yawshawr shawr yawmuiq muiq daef-awq. Ngar yawshawr mirnae nawr-euq yawshawr shawr daef-awq. Nuinoeq maqaer, nawr nuinoeq yawshawr nar nuima khawf yawshawr nae mrdov shardov laf-awq yawshawr mae nawq. Siqlar mae-aq nar siqlar mae. Narhaq-eu ngae, Miqyaer nawr-aq aernaeq nga, nawr-aq-or, ngae pov Miqyaer dawq ngaeqcawq le nga. Ardanqbae sanqbof deuvma 114 lafkhoer heulof aertaq, Miqyaer nae nawr-aq-anr ngaeqnaeq-eu dawq, nawr gorpeq miqshuq arbawr nae nawq-eu gharduq lawq tiq lawq tsov-awq. Miqyaer nawr-aq-anr gar bif lawq tsov-awq. Lawq bi tsov-aq. Nar lawq bi tsov ngae Miqyaer aqjeq paer naeq nga nar, 115, 16 arlawq. Nawr lawq heulof-aer tsov-awq. Yawmanr paw 300 cav, yawdzer paw 50 cav, Yawgawr paw 30 cav byanni tsov-awq. Lawqtsov ngae, yawshaef bi anrlar-eu gharduq, baef-anr maqtuv ler tiqcav bi kar-awr, markhaeq bi danr-awq. Lawq-eu ghovkhaeq-aq, pyawqma pyawq-anr bi danr-awr, laftav ghanrcae lafov laer smq tiv tsov baw-awq. Haeq lof bi tsov nga, smq tiv. Miqyaer nae Nawr-aq-anr aernaeq-eu dawq. Miqyaer Nawr-aq, nawr lawqtsov-euq laer aernae Miqyaer bimr ngae, Miqyaer yaeqbawq sawrlof-aer, nawr gar tsov mawf jir tsov-eu laer aernaeq maqngeur-a de. Aqmyavni manr-awr, armawfni gawr-awr, arnavni huiq-awr nae-aer, nawr aqjox ya tsov-a laer dawqtawvluf-aer nar tsov jir lawq, tsov jir gorpaeq-eu miqshuq arbawr nae bi tsov-a. Miqyaer arlawq, nawq-anr ngaq-anr kur-awr nae bimr ngae, yaeqbawq sawrlof-aer Miqyaer, yaeqbawq sawrlof-aer bi janr laer tiqjeq maqjav. Nymr nawr sanqbof janr ya pyeuflar nar, sanqbof janr-eu teu, nawr sanqbof janr aryaq-anr jawr nmr mirnae, sanqbof yawmuir par jawr. Yaerbof janr aryaq-anr nawr jawr nar, yaerbof yawmuir par jawr. Ngamaf gar mr cawqdawq yawqha jir jar, yawqha nyiq tiq taq gar jav nar, yawmuir par nyiq tae nae mr-awq. Yawqha jir jar yawqha maq, Miqyaer lawr byacaevni dawrcaeni shawrjaevni bifnaeq laf. Nawr-aq aernaeq ngae, Nawr-aq heu ngae ya-awr, aqyawf arkhof khof yarkhof byanlar, Miqyaer aqyawf-anr bi tsov ngae. Ngaq yarkhof khof yarkhof byan ngae tsov jir-euq. Smq tiv nar, smq tiv heugar nae lawr, paqtuv yaq ni miqkaer aqdeu, smq tiv bi tsov gar nae, ghovkhaeq khaeqma tiq khaeq bi danr taef-a. Nar aerkhawf ni, laftav paw uqshoe gui gaq-anr laftav paw arcuiv cuiv bi kar, khoerpav laftav paw ghovkhaeq arhir taef-aer tiq hmq laer bi danr-a. Markhaeq nyiq hmq danr taef-a. Laftav tavsaq pav arhir taef-aer tiq hmq hawr-eu, ghovkhaeq khaeqma khoer tiq hmq. Yawmanr paw 300, yawdzer paw 50, yawgor paw 30. Mawrlar mir-a laf arbar. Yawmanr paw 300, yawmanr paw jasheu ghae paw 300. Nar-aq, yawdzer nar laer jasheu ghae khoer 300 nga de. Haeq laer, haeq laer, garjir paw laer taw nga lawr. Khoernar 30, 50. Nar yawgor khoer-aq 30 nga. Yawgor aer-aq tiqtiv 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 yawgor khoer lawq 30. Nar Miqyaer lawr, Miqyaer tiqjeqpaq bi janr ngae, lavlavyaef lawr, lavlavyaef dovyaw ni, dawrcoeni nawr ghovshaw nyani ngaeqnaeq nga. Tiqpov nav aqgeu ngae maqghovshaw lar nga nar, yawqha suqsaq luf ngae maqghovshaw lar nar, Miqyaer ngaeqsaef le ghawq. Nar-aer ngae Nawr-aq-anr aernaeq nar lawr, Nawr-aq jeq janr nga. Miqyaer nae aernaeq lof tsov nga. Gorpaeq miqshuq arbawr jeqhmq-anr danqbae tsov nga. Nar khoerngae yaq-anr de, khoerngae yaq-anr aqjeq maqjav nga nar, uqyaer tiqjawr-ir maqyaer le haw, ircuf ghawq tov lof ghae tiqjawr-ir maqghae le haw-aq. Nawr-aq danqbae lawq tsov ngae, uq-ir nga tov-aq, maqpar ganr nga. Nawr-aq, aqyawf hawr-eu aqyawf paeqyaq nae, aqyawf aqli smr ghaq jawr, aqyawf aqli nae, aqyawf aqli nar cawqsar baw jawr mirnae keuqma smr ghaq. Nawr-aq miqyaq hawr aqyawf aqli smr ghaq, aqyawf keuqma smr ghaq nar yaef ghaq. Nawr-aq aqyawf paeqyaq tsov-euq lawq. Nar yaerbof lafkhoer-awr, aqyawf-euq miqyaq, aqyawf aqli smr ghaq hawr aqyawf keuqma teu smr ghaq, haer ngaq da beu uq-ir ngaq teu beu Miqyaer nae lawq bi tsov uq-ir nga, ngaq da nmr maqpar ganr nga laer maqur-a de. Nawr-aq-anr taef Miqyaer ngaeqnaeq-eu dawq, Nawr-aq nae kharngaer-eu dawq, aqyawf pyaq dawqtawvluf janr tsawrhaq nar. Aerkhawf ni haeq heu ngae aqsur-aq ngaeq nga nar, yawdoer ngaeq-eu deuq, Nawr-aq-or, Nawr-aq ni, yawuq nga nar ภาษาไทยนี่พูดอะไรนะ Or, Nawr-aq ni คุณบา ทำอะไรก็ โอ้ บาปจริงๆ ก่อนหน้าเนี่ยไม่มีฝนตก ไม่มีน้ำ ไม่มีอะไร โอ้ จะทำนี่เหรอ โอ้ สมองนี่ไม่เต็มแล้ว Nawr-aq taef mr nga, Nawr-aq pyaq uq-ir taq, teu pyaq uq-ir taq. Hawsher, uq-ir yawf tiqjawr Miqyaer nae gar lawq bi tsov-eu laeq jawr, aqgar ir nar aqgar ir, aqgar ir lawq tsov, aqgar uq-ir. Arlawr ngaeq ngaeq lawr ngaeq ngaeq. Nar garmawr nae ngaeq mawr dawqpae lavtaq nae, nawr-aq nawr ganr ma laq. Urhawr kir mae awq, ur mae taef laer, nawr nar ur, uqyaer tiqjawr Miqyaer le. Nawq Miqyaer laq, nawq Miqyaer nawq-eu, nawq Miqyaer ghawqni mqpar ngeur ngar. บางครั้งเนี่ย Yawqha Yeqsur Kali hageuf-eu tsawrhaq-awq, hakeuq dzeur-eu tsawrhaq, Miqyaer nae nawq-anr ngaeqnaeq laf-eu dawq nawr yawtaeq-aer nae yamr ngae, aqcawq myaqmyaq ni mawf-eu shawr nar teulof ngaeq-a mae. Or, ไม่แต่งแล้ว ไปแล้ว Uq-ir mae. Jeq mqpar ngeur-aer nae, aqjox dovlar nga laer hawsher. Heugar ngaeqlar-eu tiq ghaq taef maqnga de, gargur nae ngaeqlar-eu lor. Heugar kharjawr-eu yawdoer jeq janr-eu yawqjawr navluf maqngeur jeq, aqcawq-anr yawdoer jeq taef ngaeq-awr aqcawq-anr maqngeur jeq taef noeq-eu tsawrhaq. Nawr-aq nar-aq, aqyawf noeqtmq taq tiqjeq Miqyaer ngaq-anr heulof aernaeq laf mirnae heulof-aer janr ma. Yawnoeq aqyawf Miqyaer dawq narhaq-ar ni Miqyaer khaer laf lof aqyawf janr-awq. Nawr-aq, bafdav, ir-anr, nar aqyawf-euq miqyaq hawr aqyawf-euq kuiqma smr-aq beu hawq nyoer janr janr bidzaq baq lawr, aqyawf pyaeq-eu gar taq teu nga, lawqseu tsovsaq ni gharduq. Nuima or nawr-aq beu, nuima ghaq baq baq-ir-awr, nuima povpov lavlar noeqpov noeqpar lawq heu maqpar tsov jir nya nga laer noeq nae tav laer noeqpov noeqpar nae maqpar tsov-aq laer yaerbof lafkhoer maqanr le, ไม่มี. Aqyawf siqdanq ni Miqyaer dawq-anr nyiq tsuf taq-awr nae, arlawr lawq heu tsovsaq ngae keuvni aqyawf arsaq saqler ngae keuvni, nawr-aq pyaeq-aq sarjax siq-awr nae tsov. Zanqler mya laq, uqyaer khawf maqjav gar Miqyaer nae bijanr-awq. Tiqpov nav nawq-anr Miqyaer bimr-eu deuq, Yeqsur Kali hageuf-awr nae, Yeqsur laq, Yeqsur beu siqnya ma, Yeqsur beu laf khoertav, nae khoertav tafsaef-aer ghaq le, tiqdeuq-anr nar uqduq nmr taef siqnya-awr nae nuima lafkhoer keuvni maqgan-anr ya tiqjawr maqdaef pov maqdaef par lar-eu tsawrhaq sharnoeq-awq mae. Yeqsur Kali hageuf-awr nae aqyawf daefzir maqpar lar nar. Aqni, dzaqlof-anr lan-aer mae lawr maqdawq tiqdawq yawf aqyawf aqtur, aqsir maqhaw bu aqtur. Nawr Yeqsur Kali-a ni aerni marcar kanqciv kanqpawr. Yeqsur Kali hageuf mae ชีวิตนี้ เมื่อไหร่ก็ไม่ตก ไม่หลับ อ๋อ ไม่ตก ไม่ใช่ อะไรนะ เมื่อไหร่ก็ไม่ตก คือ Tiqjawr daefpov daefpar maqmawr lar-eu, aqni aqtur, aqni marcar kanqciv mae heughaq maqdawq ghovshaw mir uir nga lor lor nar. Maqdawq ghovshaw nya mir uir nga yawf. Nar, heugar-eu lawq. Teumirnae nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur maqaer nar, nawq-anr Miqyaer aqjeq ngaeqnaeq-a. Aer, Miqyaer tersar aqjox ghae nyiq naeq, geu laer oe-a laf laer narhaq lar siq tiqdawq nav yanq ler paq. Miqyaer tersar aqjox ghae nyiq naeq-awq. Nawr gaqhaw nyi ma. Teu laer hae laer, miqnawq laer jadov ma oe nae kurle-a laf laer narhaq lar jir jawr-eu yanq ler paq. Nar, nawq-anr aqcawq narhaq lar ngae, aqjox narhaq lar nar, yawjeq ma, Aqyuif laer kur ngae nawr narhaq lar ngae, aqyuif laer kur nae aqyuif of toq naeqlaf mae laf laer narhaq nar, nawr toq naeqlaf mae lawr. Nar nawr ngaq-anr aqyuif laer kur nae taef ngar nawq-anr of toq-a laf laer nar maqnga. Nar Miqyaer-aq heu navmaqtser nanqyuni, yaerbof lafkhoer laer aertaq, nanqyuni laer aertaq. Nanqyuni aernar beu, สำหรับพี่นะ ngar nanqyuni teu nar maqghae tsawrhaq mae, nanqyuni aernar beu haeq laer nga lawr. Ni-or, aqma navshir tiqjeq ngaeq nya ma. ลูก พี่เนี่ย ลูก พี่นี่ นี่ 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 นิสัยของพี่เนี่ย Arni aqma nae ไม่ใช่ ลูก ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่ได้ ก็พยายามบอก ใจเย็นๆ แล้ว ลูก พัฒนาแล้ว แต่พัฒนาต่อ นี่ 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 ลูก นี่ พัฒนาแล้ว พัฒนาต่อนะ ไอ้พี่นี่พูดแบบนี้ แต่ไม่ใช่ aqma nae ma nar tiq ghaq jawr siq aqyuif tiq ghaq yawr nawq nawq ngaeq nya. Nar สำหรับพี่ ngar jir tiqpov nav พยายาม พี่พูด Arpaeq-or, buryaer-or, yawmuir par janr. Aqjeq laer yawmuir par janr le paeq-or. Aqjeq laer yawmuir par janr le paeq-or. Awq, ไม่เข้าใจ บางครั้ง พี่ aqyawf ya laer ngaeq nar maqgaq lar nya aer le, aqjox janr paq nga. พี่ก็พูด อย่าให้ใจ นี่หน่อย Arpaeq-or, heulof kur nar nar paef paef par ghae nya siq jer. อันนี้ไม่ใช่นิสัยของไอ้นี่นี่ไง เขาบอกว่าไม่เข้าใจ อ๋อ พี่ก็พยายามให้ปินลองดู นาตาเลียวนะ นาตาเลียว Aqjeq, nar tale-awr nar, nar tale-awr nar, or-e. แต่พระเจ้าเนี่ย Miqyaer-euq navmaqtser nanqyuni ghae-aq. พระเจ้าให้ Miqyaer-aq, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar, yawshawr saflar nawq nae jawrle ngae, Miqyaer nuima khoer lawq, nawq-anr Miqyaer-euq nuinanq nuiyan anr myav nae, Miqyaer pyeuf-eu mirnae, maercar pyeuf maeq ni pir lawq. แต่ก็พี่ก็พยายามอยู่ อยากจะให้พัฒนากว่า heu navmaqtser muiqdav lar mawf myav ngaq jeq. ก็พี่พยายามพูด บางครั้งนี่ตลก ตลก jeq pyeuf-eu jeq laer aqyawf ha gharduq-aq lawq. Aqyawf yar ngaeq nar, arni maercar nyir saqkawv aqyuif nyiq kawv le haer-iq, ไม่ได้ยิน har mawf-a ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ก็อ๋อ ไม่ได้ยิน paer-eu nar, arni teu nar nmr aqyuif nyiq nyiq tersar myav laer mae. บางครั้งนี่มี aernaeq nar, aernaeq nar-aq lawq, Miqyaer-euq tersar geu tov oe maqngeur-a aermawf. Nymr aqdui ha ngaeqcawq lof-aer Miqyaer tersar khawfni tov lof mae. Tov lof-aer. Aerkhawfni nawr aqjeq janr ngae siq-ar nga nar, yaerbof gui ngae hawr-eu guiqlanq shar ngae teu nawr yamr gar. Yaerbof maqgui guiqlanq maqshar nar Miqyaer tersar gaq aer-a maqawf-a. Tiqpov nav tsawrhaq yur nae khawf ngaeq nya mae-aq nar ngaeq nya mae. Nar-eu mirnae nawr-aq aqyawf daefzir heulof-aer bi ngaeq doer bi aer doer khawfni nawr-aq lawq, aqyawf ghaqba maqba ni lawqtsov mae. Nar tsov mae nae tsovdov laf gar mae. Tsov mae, tsov mae, aqyawf aqcawq aqjox aer doer lar lor khawfni, aqjeq ngaeq lar lor khawfni nawr-aq. Tirni, nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur-euq nar, nawq daefzir aqcawq aqjox aer doer lar lor khawfni, Miqyaer ngaq nae jawr yawshawr saflar ngaq-anr cawba nmr mae laer taqngaer de. Narhaeq tsov nae arsaq saq-aer ngae-aq, lawqtsov saq mae-aq nar, lawqtsov saq mae. Ardanq bae sanqbof deuvma 6 deuv yaq 22 lafkhoer lof-aer taq. Khoermirnae, nawr-aq khoerlof-aer mr-euq mae. Aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr kharaer naeq-eu lof-aer mr-euq mae. Arsaq saq-aer ngae nawr-aq tsov saq mae-aq nar, nawr-aq pyaq tsov saq jir mae. Tsov saq jir-awr nae, nar aqjeq parbi janr ngaq laer nar-awq, tsov saq jir-awr nar nawr-aq pyaq aqjeq janr nga nar, dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq. Dzaqdzaq dawrdawr aqjeq-anr laeqhmq nar, Miqyaer aqyawf-aer nae OK jir nar, jeqzaq, yawmuiq shif gur, yawdoer nyiq gur, mqtav dzaw arjir, argu argu-aer lawq-eu lafkhoer maqtae anr minae Miqyaer nawr-aq pyaq-anr gar myav dzaqdzaq dawrdawr bi laeqhmq maqtaef-a le. Dzaqdzaq dawrdawr laeqhmq deuq, laeqhmq-anr nae lawq-eu lafkhoer jeq tiqdawv-anr dawv-anr nar, smq tiv nar sharnoeq sher, smq tiv nar arlawr khawf armyav lawr jav-anr siq. Saqlaq pir nar ngar heugui ngae noeq aqnya, arlawr lafkhoer ghawqmya lawr nya, jeqzaq tae anr nar heupaw nar khawfni arjir-euq urduq, heugar nar cawrlarker urduq, heugar nar arlawr jawrduq, heugar nar yama jawrduq, aqjox maeq baq nga heu. Hawr ni-aq, kerdui mae. Lawq bi lafkhoer paw, pehanr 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 cawtaf. Heugar nar boeqkuv jawrduq, heugar nar aqjeq, aqjeq laer paerlaeq jawrduq. Nar, aqda saqlor nae guiqlanq dawqmaeq noeqdov lar mir-a nawq. Lawq khoer tsov saq nar, laeqhmq aqjir nar Miqyaer nawr-aq jeq nae nawq-anr paqya hawr jeqzaq dawqtawvluf lawq lafkhoer urler-awq. Urler-awq. Nar nawr-aq-awq. Nar jeqzaq khoermyav jawr aqjox ngaeq paq nga. Nar nawr-aq jeqzaq dawq ngaeq nya laq? Mae. Jeqzaq deuq argan geur la taefnae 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 laer lawq lafkhoer le anr nga lor beu, peqkur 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 laer lor. Nar nawr-aq, aqda lor guiqlanq dawqmaeq laer sharnoeq. Yama nar aqjox mawr-a le. Buraeq maqngeur jaq-eu. Buraeq maqngeur jaq. Aqnaeq haqpaq nar, yama nar aqjox mawr tiq, yur laer aqyawf khoer maqnaeq baw-eu lor. Nar, sarmlaq pir ngar aqjeq sharnoeq ngaq nar-awr aqda lor guiqlanq dawqmaeq, heu mq irkeuv nya aqda lor guiqlanq dawqmaeq noeqdov-ar nya. Nawr-aq nar beu, tsovsaq nar beu urler-eu nar beu jeq, aqda lor nar laer ngae Miqyaer nae jeqzaq-eu, jeqzaq-anr lor, urler-awq laer Miqyaer tiqdawq daer ngaeq nae jeqzaq taef urler. Awqgar pantaq nar beu nawr-aq khawf, nawr-aq pyaq khawf, yama tiq ma. Nar, Miqyaer mir nuima mawr nga le, boeqkuv garma can aqjox can-aq, boeqkuv, heugar nae saqlawr siqnya ma nawq ha saqlawr, saqlawr ngae jeq sharnoeq sher, saqlawr nae heulof janr-awq ni arciv awr kawr baq. Lawq-anr nae-anr Arlawr, saqlawr ni kawrpav ni aqjeq. Aqpoer saqlawr. Heugar nae buqjoe aqjox le-anr paq nga buqjoe. Kirdeuv lawq-anr tae-anr-eu de. Argu argu-anr bi anr ler-euq. Nar, Noraq-awr, aqyuif nae Noraq khawf yanqler yanqler haw maqsiq lar gar. Haeq laer yanqler paq. Or, Miqyaer, or, Miqyaer, or, Miqyaer maqjawr nya jeq, or, jeqzaq taeflaef taeflaef le-anr mae haeq teu. Nar, arlawq, le-anr-euq nar-awr, jeqzaq teu, nawq ha nae noeq-eu jeqzaq cae dzaq mae. Cawvdawr kaer hawr-eu yama laer dawqcae cae mae laer noeq mir-aq, lawq lafkhoer le-anr nar. Yama hawr-eu cawvdawr kaer tanq, arlawr hawr-eu, arlawr hawr-eu, aqjeq nae bidawv paq nga. Paerlaeq lor. Sharnoeq sher. Nar Miqyaer lawq, zanqler, teugar jeqzaq urler navmaqtser Miqyaer zanqler paq ghae Miqyaer pyeuf laer bisiq nya mawf nya nymrcif. Arlawr tsov-aq nar-awr, Noraq peuq-aq tsov-aq nar, kirmaer awq tiqjeq nar haer paercar ni or taq navni suf yawr-eu lor. Kawrpav-aer lawq-awr jov kawr taq-aer dawq nae. Aqjeq laer, luir-aq, kawrpav-aer luir-anr kawr le. Awr, paerlaeq kawr arnir hawr kanqcar. Yama kawr arnir hawr kanqcar. Nar, yawr khawf ni arnir hawr kanqcar. Khaqlaq khawf ni arnir yawr hawr kanqcar. Yawqha hawr yawqha le-anr lawr, arjeq laer tsov taq. ไม่มีปัญหา คิดว่ามีปัญหาไหม ข้างในไม่มีปัญหา แต่เราอยู่ yaerdawq khanq yawr nae มีปัญหาเยอะ Or, สุดยอดเลย Or, paqteuq, urteuq, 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 haeq-eu gar. Aernaeq nar jeqzaq naeq-aer tiqjeq jeq nmr maqngeur ya. Aerkhawf ni Miqyaer lawr maqjanr nya tiqjeq maqnya nga laer aermawf-eu geuf-ir. Haeq-eu gar taf laer le-anr shaw nar jeqzaq teu, or, cae dzaq-eu Noraq pyeuf-aq le-anr nae or paerlaeq paerlaeq tiqgar nyaefpar khaqlaq nawr-eu gar nyaefpar maqjanr-aq de. Tov maqanr-aq yaerbof lafkhoer แต่คิดว่าเข้าไปก็ห้อง พอดี พอดี Le-anr nae arsaq saq-ir gmr keuv yadawq nga lawr. Le-anr ghaq nar Noraq haeq laer par jar siq. Noeqpov noeqpawr, noeqpov noeqpawr lar lawq lar-anr le Miqyaer nya uqyaer yaer le-a jeq, jasiq nan janr-ir nar uqyaer yaer le-a jeq nar jawr-aq nar. Aqlo nymrkeuv uq-ir khoer maqjir nga siq, par uqyaer nga siq. Nae, uqyaer yaer le mae jeq. Nar tsawrhaq khoerdeuq jeqzaq taeflaeq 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 le-anr nga aqyawf khar jir. Haeq, haer, jeqzaq lawq aqjox le-a, jeqzaq khawfni, teumirnae or Noraq khawf uq-ir lawr jeqzaq teudeuq khawfni maqpar ganr. Jeqzaq khawfni maqpar ganr nga laer-awq noeq maqsiq-eu deuq, arnir kanqkir kanqpir nar ngaq nae noeq-aer mawf ngae. Nar, Noraq-awr aqjox ngaeq doer lar lawr khawfni, lar-anr le, lawq lafkhoer lar-anr, uqyaer yaer le mae, lar-anr. Tirni, aermawf-eu jeq, nawq-anr Miqyaer gaq mae gaq mir, Yeqsur Kali nawq iqbax deuq lafyaq khoertav kamq shir-eu Yeqsur hageuf-awq laer ngae, mir Yeqsur li, Yeqsur laf, lafyaq khoertav Yeqsur teughaq, Yeqsur laf, siqnya mar Yeqsur baq taerluf ceuq ceuq-ir. Nawr-aq, lar-anr laer kur ngae, maersanq jav-aer, aqyawfmaf-awr, lawr-aq, aqyawf paqtuv nir peuq yuf nar, paqtuv nir peuq yuf, yaqmir pif-iq, kharpaf mar, iqmaer nar ฝนตกอะ ฝนตกอะ แต่เขาก็ไม่เชื่อตาม ก่อนหน้านี้ไม่มีฝนตกอะ ไม่เคยมีฝนตกอะ ก็เลยไม่เชื่อ ก็ให้เขาคิดว่า Nawr-aq ni or baf. Heugar nae jeqzaq khawf par tae-anr nar ur maqpar ganr nga laer-awq aqjox noeq noeq-awr. แต่สุดท้ายเนี่ย yaerbof lafkhoer byacaev-anr dzaq deuvma 7 lafkhoer, 7 nan byanlar-aq nar, lawq-eu larghov ghawqma tmq lawr, Nawr-aq nae piqtaeq maqnga. Miqyaer nae piqtaeq-aq. สุดท้าย pi tavlaer dawqtawv jeqzaq khoer anr-ir jir-euq nar, Nawr-aq pyeuf-aq dawqtawv lof anrler jir nar Miqyaer nae tafler piqtaeq-a paqtuv-aer. Paqtuv piqtaeq saq nar aqjeq ghae lar tsaq-anr tavlaer uqyaer yaer le-euq. Iqnan haeq laer ghaq bif mawf nya. Laqkhaq caer guiqlanq dawq larghov lawr maqpiqtaeq-a siq, nymrkeuv jav siq, nawq gharduq aryamq jav siq. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf-eu maqduq nar nymrcif aryamq bif ma-ir nmr, nuima laeqhmq le. ประตูนี้ไม่ได้ ปี nav khar peuv-eu yo. Nawr Yeqsur Kali-anr hageuf mawf-eu deuq, nymrcif aryaq nar nawq aryamq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae piqtaeq ngae tiqnan-aq, nawr aqjox ghae lawr khawfni maqpar ya anr ler mae. Aermawf-eu jeq lawq heu nar, aernaeq nar Yeqsur Kali-anr toeqmaeq mawf nga. Lar-anr Yeqsur nawq gharduq shirdan mae, Yeqsur hageuf laer ngae, or, มีเวลาเยอะ วันนี้ไม่ใช่ของฉันหรอก มีเวลาเยอะ Nar-aer-eu ngae, uqyaer bi yaer-eu deuq, 40 mir 40 nan, uqyaer yaerma yaerle-awr, maqnaqler ni yaerle-euq. Nar yaerle sawq nar beu arlov saernoeq sher, uqdeuq tiqjawr uqyaer Miqyaer le haw-eu, haeq khoerngae hawr Nawr-aq uq ngaq laf, yawqha uq ngaq, aqsurghaq uq ngaq. Danqbae nae uqyaer yaerle sawq nar, or, 40 mir 40 nan taq-aer tiqnan yaer deuq ghaq deuq pyaq yaer dawq khoer teu saqnaq fur baw deuq maerle namr ni taef le. Nae kanrpav bae maqni tiqnan nan gar bi yaer sher, aqnui namr ni saqnaq fur-eu nawq ha beuduq bae taq-aer, saqnaq fur-eu teu byan-ir uqtaf nae harbav keuv lar dav keuv. Tiqnan taef, 40 mir 40 nan nar sharnoeq sher. Dawqtawvluf dawqbyov jir-anr nae aqjeq ghae nga, oergar nae nar tsawrhaq deuq-eu ircuf lafkhoer lawr, ircuf laftanr. Khoerngae-aq, or, Miqyaer-or, nawr-aq, Miqyaer-or, nawr-aq, Miqyaer nawr-aq laer kur ngae, ไม่ได้ยิน ไม่ได้ nawr-aq ni ข้างในนี่สบาย สบาย ไม่ได้ยิน อยู่ข้างในแล้ว ไม่ได้ยิน ไม่มีปัญหา Nawr-aq bae-aq, nawr lafnyir paw nae paqtov, nawr uqyaer yaer danqbae nar beu lawq heu-aq, jav ngar siq lawq. Paqtov paw nae sar, nawr-aq-or Miqyaer-or, nawr-aq Miqyaer-or, nawr-aq Miqyaer-or, jawr ngar paqmar dir ngeur ngar, nawr-aq Miqyaer-or dae ngae. Paqtov ni ใครปิด Nawr-aq aqjeq-anr bi taeq nga siqnya ma. Nawr-aq bi taeq nar nawr-aq uqshaq gaq mirnae pawnae jav nga. Miqyaer-aq lawq, ให้โอกาส พระเจ้านี่ Miqyaer-aq nuima povpov lavlar ghae Miqyaer maqnga. Piqtaeq sawr nar ma, nawr-aq ni ไม่ได้ยินหรอก พระเจ้าให้ปิดประตูเลย Uqyaer yaer jaqlaer bawbaw yaer nawq irkanr yawjeq majeq tiqnan nan gar uqyaer yaer teu irkanr paqtov kov le-awq gaqlar mir-a. ไม่ได้ยินนะ Nar 40 mir 40 nan sharnoeq sher arlov daeq daeq teu-aq ไม่ได้ยิน Narhaq mawf dawq nya, nawr lawr nae, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur ma laq? Maqhageuf nar nymrcif nawq aryamq pyeuf mae laer yawqshoe nae aer dzeur ma lawq. Nuima bi laeqhmq mawf nya arlawq. Nar yaerbof tiqdeuv gui mawf nya. Yorhaq deuvma 10 deuv yaq ghoe, ngar-aq ghovkhaeq ma. Ngaq-anr ghoe-awr khar urlar-eu tsawrhaq yarbo ir taef-aq, khoeruqtaf aqyawf urlar-awr irdov-eu khawf gardzaq duq yamawr taef-a. Heugar-iq, ngar-aq ghovkhaeq ma. Yeqsur Kali aqyawf ngar ghovkhaeq nar, ngaq-anr maqghoe nar nawmaf mqtav mirkhanq-anr maqle keuv nya. Yaerbof jar tiqdeuv, nawqha siqnya yaerbof deuv mae lawq. Yeqsur aer, ngar garma ma yawtsaq yawdaer jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar nawmaf ngaq da jawrgar maqle keuv nya. Teumirnae hae aernaeq nya-eu lawq. Nymrcif heu nar, aqkar tiqnan nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf nar, haeq-eu gar saq-ir mae. Heugar saq-ir nya, Miqyaer-or Yeqsur, Miqyaer-or Yeqsur, ngae mir-a aqyuif ni ni aer lof mae, or Yeqsur Kali hageuf nmr-aq lawr mir-a. เวลาหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว Nar heu, heu nyiq hmq durler-a de. Heu nyiq hmq durler-a. Nawr-aq nae aer-eu gar maqnarhaq ni, arsaq saq-aer ngae uqsher yaer ma yaer le nae nawr paqtuv aqjox tae khawf ni maqpan naeq. Nymq-mr Yeqsur Kali nawq gharduq, nawq iqbax gharduq kamq shir-awr lafyaf khoertav shirdan-anr smq nan smq mir nar ghofdae iqnan keuvni daefluf Yeqsur Kali-anr nawr maqhageuf nar aqkar tiqnan Miqyaer-or Yeqsur laer kur ngae aryamq buq-ir sawr mae. Nyiq jeq tiqjeq, nawr Yeqsur Kali hageuf dzeur maqlaer gar nae, yawqceuq ceuq-ir tiqjawr-iq artiv maqgor lar nar khoerkhawf sharnoeq-awq lawq. Nawr uqduq nymr nae tae Yeqsur Kali hageuf taq-euq nar, maqngeur nar nuima lafkhoer nae hageuf taq-euq laf laer, yawqha yawqha tser mr de, sharnoeq de. Aqkar tiqnan, aqkar tiqnan nawr, nawq-anr siqler ngae-aq, or ciqbir khawf nawr nya, yufnaq lawr nya, or Miqyaer-or Yeqsur laer ngae-aq, aryamq buq-ir mae, aryamq buq-ir mae de. Teumirnae nymrcif gar jawr-eu yawqha navluf maqaer lawq. Hawrnoeq-eu yawqha navluf maqaer lawq. Yawqha nuima yawqha bi tser mr mawf nya arlawq. Tser mr-awq. Tser mr-awq arlawq. Aqjeq mirnae nar-aq, Nawr-aq-euq paqyaq lawq lafkhoer jawr-eu jeqzaq deuq-anr lafnyir paw-ni or jaqlaer laer ma bawbaw uqyaer yaer arnav yaer khawfni lafkhoer paw-ni sarbaer. Jeqzaq deuq aqyawfmaf nae caqcaq dawrdawr laeqhmq-eu jeqzaq deuq-anr bidzaq bidawr. Lafkhoer paw aerle jeq-aq, aermawf-eu jeq-aq, nawq-euq daefzir lawq, nawr Yeqsur Kali lafkhoer, Yeqsur hageuf-eu nawr Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-eu tsawrhaq daefzir-aq arlawq, tif nuisar of-eu jeq ya-awr nae nawq-eu daefzir khar lof-eu jeq Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq naeqlaf mae. Haeq hmq nga. Teumirnae aqbur le deuq-eu nymrcif haeq laer yawqha navluf-anr ghaq bifmawf nya. Nawr-aq ardanqbae ngae aer maeq lawq. Miqyaer aqyawf khaer naeq lof aqyawf aernaeq ngae, tsawrhaq khoerdeuq maqjan-aq. Tsovsaq nar aer-euq lof uqyaer yaer le-anr arsaq saq-aer ngae aqyawfmaf yashir-aq. Haeq gar aernaeq mawf nya. Nawr-aq yawdoer jeq daef sharnoeq heudeuq uqyaer yaer le mirnae shir-aq laq? Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mirnae yashir-aq laq? Uqyaer yaer le mirnae shir maqnga laq? Oeqtser mir oeqtser nan yaer ngaq khoer. Yamr par sharnoeq de. Uqyaer yaer ma yaer le-awr nae ircuf dawqpyuq saef mirnae shir-aq laq? Lawq-anr maqle mr mirnae shir-euq. Tirni nawr, Miqyaer-aq bisiq nya mawf nya arlawq. Maqkeuv lar minav-aer maeqhu nae aernaeq-eu Miqyaer pyeuf-a. Heu ircuf nae danqpyuq saef maqnga. Ircuf nae maqdanqpyuq minav-aer Miqyaer Nawr-aq-anr yumq-anr nae bi aernaeq mae. Lawqtsov danqbae ngae nae-awq aernaeq-awr, tsovsaq ngae nae-awq aer le-anr ngae keuvni aer-a siq. Urlar-awq. Nar aqyawfmaf maqnarhaq mirnae, Miqyaer aerdawq-anr tif maqjan-anr nyiq Miqyaer dawq maqnar smr aqyawfmaf daefzir yashir-euq. Ircuf huiqmir uqyaer yaer le mir shir maqnga. Miqyaer dawq-anr maqnarhaq mirnae aqyawfmaf daefzir arsaq saq-aer ngae yashir-euq. Haeq gar aernaeq mawf nya. Iqnan Yeqsur Kali nawq-eu ngaq gharduq shirdan-anr kamq shir-anr ghofdaef lar, iqnan Yeqsur Kali nawr hageuf nar, Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo pyeuflar mae laer, iqnan ngaeqnoeq ngae, aqkar tiqnan nawq-eu daefzir-anr nawr pavsaq-ir ngae-aq, aqsur ghaq yawlaeq nar, nawq nae tser gar nae ir mae. Nawq ngaq nae tser gar nae ir mae. Aqgeu mr tser le laer. Teumirnae nymrcif arlawq, yawqghaq navluf-anr bi sharnoeq mawf nya. Bi sharnoeq mawf nya. Nawr Yeqsur Kali lafkhoer jawrlar-awq laer kurcawq mawf mya. Arsaq saq-ir-eu dzawgeuf-eu jeq arlawq. Arsaq saq-ir ma de hmq nar, aqcawq yawdoer jeq taef-aer mr-awr, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-eu khawf, Nawr-aq yawmuiq muiq-aer daef-awr Miqyaer-euq dawq narhaq geuf. Garkawv gar nae nymrcif gar nae arlawq dzawgeuf. Nawr-aq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu. Aqjox-aer yawdoer jeq lafkhoer yajawr lof khawfni, Nawr-aq Miqyaer gov-awr Miqyaer gaq-awr nae Miqyaer dawq narhaq geuf mirnae arsaq saq-aer ngae aqyawf yabuq ir-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir, nawr arbof jawr ngae mae aqgar ya ir ya lar khawf, yawdoer jeq yamawr gaq-a, nawq-anr murjur jawrnaeq jav gaq-a. Aerkhawfni khoer lafkhoer nawr yawshawr shawr daef-awr, Miqyaer gov-awr Miqyaer gaq-eu lafkhoer yawdaef daef-awq laer ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae nymrcif haeq laer kurcawq mawf nya. Uqshoe heugar lawq. Haeq laer kurcawq mawf nya. Iqnan nawq-eu daefzir-a lawq. Iqnan nawq-eu daefzir, nawr Yeqsur Kali-anr hageuf janr ma laer aer-eu gar nae, nuima lafkhoer aqjox-aer paq nga. Tiqjawr-iq maqpar lar-awr lawr. Daefpov daefpar mawf mya. Nawr Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar, Yeqsur Kali-anr hageuf mawf mya laer aer deuq haeq gar heupaw pav yawf naeqlar de-a lawq. Heupaw pav lardov nae yawf naeqlar-awr lawq. Yeqsur Kali-anr hageuf mawf nya aer deuq de. Nar Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-eu deuq, hageuf dzeur gar nae daefzir lafkhoer tiqjawr-iq artiv maqgor lar, maqpar lar, nuinoeq aqyawf tiqlof yawdoer jeq taef-aer noeqluf-eu deuq, khoerdeuq khawfni heupaw yawf lar naeqlaf de. Yeqsur Kali hageuf dzeur ma nae yawqjawr navluf yawdoer jeq mr-eu maqngeur jeq janr-eu taef-aer noeq-eu lawr. Heupaw lar naeq-a lawq. Nar, jar tiq hmq nar, nawq-eu ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf dzeur-eu nae, heunav maqtser nuinoeq lawr. Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer yawshawr shawr-aer daefnya ni, hawr nae aqkar yajawr lof ghawq yasiq tsawrganr-anr lafkhoer daefnya ni laer guiqlanq bi shar caw meuq deuq nar haeq paw yawf lar-awr lawq. Paw lardov nya mae de. Nar pir, teumirnae arlawq, Guiqlanq sharcaw gar maqle-anr siq khoer nymrcif arlawq, Facebook pawnae hawnoeq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr arlawq, guiqlanq huiqma de arlawq. Nymrcif nawmaf ngaq ha maqyaer dawqkawq nymr pawnae cantae cantae hawnaeq laf khawf guiqlanq ma. Aqkar jawr ghawq parmawr jir ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Facebook pawnae hawnoeq-eu aqyuif nyir cawq yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.